السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya, saya minta maaf, suara saya agak terganggu, ya. Mega ladde jadwal. الحمد لله الذي وكفى. الصلاة والسلام على نور المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المعاد. قال الله تعالى: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. قال أيضا: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Saya muliakan, saya hormati alena tomatoa malebbiki, Pucama bersama seluruh jajaran pemerintah Kecamatan Belawa yang sempat hadir. Saya muliakan, saya hormati alena Ustazta, Al Ustaz Al Fadil Muhammad Sabir Alimuddin, S.Pd., M.Pd. Saya muliakan, saya hormati para asatiz, para anre gurutta, ustaz muda dari Ikatan Dai Belawa. Iya. Dan makkedani ri alena tomatoakki Pucama, engka maddeppungeng Ustaz Ikadab. Ya. Ya, kalau ada semua ustaz itu sebenarnya dena parellu malampe ceramae. Ya. Nasaba engka manenni pacceramae. Apalagi di Belawa ini bisa dikatakan setiap tahun jadwal saya paling tidak itu tiga sampai empat kali di Belawa ini. Jadi mega jadwal ceramahku ero setiap Maulid, Isra Mi'raj di Belawa. Besok juga di Belawa, ndak tahu di masjid mana besok. Ya, dekat juga dari sini kan? Ya, jadi ko to maccarama ko di Belawa sebenarnya makkeda meni bawang, iya melo iya ceramah laleng iya wenni pada-pada matoi uleng riolo. Ha. Jadi selesai ko makkoiro, ya. Jamaah dimuliakan Allah. Isra Mi'raj setiap tahun kita peringati. Bahkan bukan cuma setiap tahun, nasaba lalenna iya masigi'e terdiri dari berbagai komponen majelis taklim. Ada yang merah, kuning, hijau, biru, ada semua. Ada batik-batik, ada coklat-coklat, engka to monri waju guru. Sudah selesai P3K. Alhamdulillah. Ya, jadi lengkap semua. Lengkap. Aja na tatanga, Ibu. Awe, kasihna Ibu itu. Ya. Bu. Artinya apa? Ketika majelis taklim banyak, itu tandanya rata-rata yang hadir sudah biasa mendengar ceramah. Betul? Jadi Bapak Ibu, yang ingin saya bahas, aga denre ro nabacangekki denre gurutta ro dari Ikadab di dalam Barasanji. Ya. Tadi itu dibacakan tentang prosesi perjalanan, Bu, Bu. Prosesi perjalananna Nabitta wettunna mammeraje. Ya, jadi iyaro melo ubahas ro. Nasaba iyaro laingnge samana seddi pura manenni ubahas. Ya. Nabi diperjalankan sudah lumrah, umum dibahas. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Nabi diperjalankan oleh Allah di suatu malam minal masjidil haram di tanah Mekah, pole ri Masjidil Haram tanah Mekah. Bu, Bu, taissemma Masjidil Haram? Pole ni mitai. Ah, iyaro deppa napole, addaftarki umrah okko Ustaz Sabir. Ni, engkana tu brosur kapang nabagengekki nai. Ah, meloki lo mitai Masjidil Haram ko. Ya. Jadi minal Masjidil Haram, Nabi dari Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Nainappa Nabitta itillo Masjidil Aqsa di Palestina. Itu namanya Isra, Nabi diperjalankan. Dari Masjidil Aqsa, ipenre Nabitta ri langi'e. Bu, Bu, nabaca denre ustazta, cuma wita ibu-ibu e degaga perhatikan ya. Engka moga? Ah, rata-rata wita iya mi naperhatikan. Sengi makkeda magaretta ladde ka, yarega matanre ladde isongkokku ga. Ya. Bu, nabaca denre ustazna perjalananna Nabitta. Yang pertama, Nabi diangkat dari Masjid Al-Aqsa di Palestina, naik di langit yang pertama. Di langit yang pertama, Nabitta siruntu'i sibawa niga? Nabi Adam alaihi salam. Ero denre nabacangki ro gurutta ro, ustazta ro, ipenre'i Nabitta okko langit pertama, Nabi ketemu Nabi Adam alaihissalam. Nabi Muhammad ketemu dengan Nabi Adam. Siruntu'i Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sibawa Nabi Adam alaihissalam. Niga ero Nabi Adam, Bu? Taissamoga Nabi Adam? Hah? Taissaga Nabi Adam? Teki monro sisseng. Hah? Tappa sissa sipuraki kasi luntu. Bu, taissaga Nabi Adam? Neneta. Weh, neneta. Neneta iyatu Nabi Adam. Nabi Adam adalah manusia pertama di dunia menurut keterangan Al-Quran. Bisa dipaham? Iyaro Nabi Adam, Bu, Nabi Adam, iyanaro neneta, nene tongeng-tongetta. Jadi sininna tu tau engkae ko lino, ha? Anak Nabi maneng, apa neneta Nabi, betul? Ya, jadi aja na tuli mappangewa makkeda saya ni cucu Nabi, cucu Nabi, tuli cucu Nabi ni. Na cucu Nabi mana tauwe? Anak cucunna pole okkoi Nabi Adam alaihissalam. Jadi cucu Nabi ki, Bu, di? Ya, cucu Nabi. Jadi ko lesu ki matu makkeda niga neneta? Nabi Adam. Iya. Jadi jamaah dimuliakan Allah, iyaro Nabi Adam, Nabi Adam, biasa engkalinga sejarahna to? Okkoi lalenna suruga monro. Lalenna suruga. Iyaro Nabi Adam monro lalenna suruga, de namanyameng pappeneddinna, masessa. Makkeda magi na masessa Nabi Adam, na suruga nanonroi. Sininna melo'e nanre engka, melo'e ninung engka, agi-agi nelori engka. Itu hebatnya surga. Bahkan mau minum susu, dialirkan susu dari sungai-sungai susu, mau minum madu, datang madu, agi-agi nelori, engka maneng okko lalenna suruga. Tapi de natenna pappeneddinna Nabi Adam. Ternyata maga mani natenna pappeneddinna, isuro cabu'i Nabi, apa asenna, rusuk kirinya, kemudian itulah yang dijadikan sebagai wanita. Makkeda nareddu tongeng ga iyaro arusu'na, deha wisseng pa iya de to witai. Tapi itu adalah ikhtibar dari Al-Quran. Penjelasan, ya. Jadi jamaah dimuliakan Allah, diciptakan Hawa, weh, nappai pancaji Hawa, tappa lo memang ni nakaddoi Adam, oh iya, nah, usap. Itu. Jadi ternyata iyatu patennangengngi bura makkunrai. Iya. Namo mega waramparatta ko degaga makkunrai, degaga nyameng itu. Betul, Pak, ya? Iya. Pak Ustaz, ya? Ya, makanya Pak Ustaz, cocok, Pak Ustaz. Ya, itu. Jadi, ini, Bu, tuh membawa ketenangan bagi laki-laki. Iyatu makkunraie membawa ketenangan kepada laki-laki. Jadi, degaga tennanna tauwe ko degaga makkunrai. Nabi Adam bawa dena tennang bennengnge degaga makkunrai. Cuma makkoke wita tabbale. Iya mani na masessa burane engka mani makkunrai. Saba magai, makkunrai makkokkoe de napada makkunrai wettunna neneta Hawa. Betul tidak? Iya. Iya neneta Hawa. Agi-agi nassuroang pangulutta Adam matturu. Jadi agi-agi napau pangulutta Nabi Adam matturu. Iya makkonro makkokkoe mappakko matoroga? Ha? Iya makkonre makkokkoe mabbali-bali. Betul? Agi-agi napolakkainna, nappi cipolo napolakkainna, lima lampani bahasana. Wang, wang, muni pappada supanting. Nah, ini, Pak. Jadi jamaah dimuliakan Allah, pangulutta Nabi Adam siruntuk sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di langit pertama. Jadi ero Nabitta sebelum menre langit kedua, siruntuk yolo nenena. Iyanaritu pangulutta Nabi Adam alaihissalam. Iya tona tu napagguruakki neneta, neneta, neneta riolo, makkada yekko meloki moloi deceng, lokkako yolo musiara-siarai kuburu'na nenemu. Ya. Meloki mappabbotting, meloki lao sompe, yarega engka melo yangujui, nappa laloangngi tu to panritata makkada, yekko engka melo manguju-ngujui, lokkako yolo mucelle-cellengi kuburu'na nenemu. Gitu ya. Tapi ajjanana kuburu'na Nabi Adam lo kata cellengi ajjana. Neneta na makawe-kawe e. Ya. Nah, itu. Jamaah dimuliakan Allah. Nenek yang bersambung dengan sanad darah kita. Ya. Salah satunya mengunjungi kuburan orang tua yang sudah meninggal. Makkotoro ko puraki moloi deceng. Wettunna Nabitta melo mammeraje massiara kuburu tu yolo. Nasirai kuburu'na benena Sitti Khadijah. Nasiarai kuburu'na bene keduana pangulutta Aisyah. Depa namate Aisyah. Khadijah. Tapi Nabi mengajak Aisyah untuk menziarahi para sahabat sebelum Isra Mi'raj. Itu dalam sirah, Pak. Lesu Nabitta pole mammeraje siara kubur, menziarahi kuburan yang ada di Baqi samping Masjid Nabawi. Nah, jadi jamaah dimuliakan Allah, itu ziarah kubur sunnah. Ya, sunnah. Tania bid'ah. Pangka to tu makkokkoe naseng bid'ah massiara kuburu tauwe, wae ndo e. Nah, ini jamaah dimuliakan Allah. Yang kedua, Nabitta menre di langit yang kedua, bertemu dengan siapa? Nabi. Ada dua nabi yang ditemui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waktunna di langit kedua. Nabi yang pertama, Nabi siapa? Hah? Nabi Yahya. Nabi siapa, Bu? Nabi Yahya. Jadi Nabi itu bertemu dengan Nabi Yahya. Siapa Nabi Yahya? Ada yang tahu? Taisseng yasengnge Nabi Yahya? Jadi ini ibu-ibu, ternyata tillau mammeraje na de nissengi kisah-kisah Nabi. Jadi matu ko lesuki, Bu, engka tu anakta yarega eppota massikola ko TK. Engka tu bo'na koro makkada kisah-kisah Nabi. Ello iyaro bo'na ro anakta massikola ko TK, tapadangi makkada, "Nak, loka magguru buku kisah-kisah Nabi." Engka tu bo'na tu anakta ko TK tu. Ya. Jadi itu harus dibaca itu. Ini Nabi Yahya, Bu, salah satu kelebihan Nabi Yahya itu bisa berinteraksi dengan binatang. Dan dia mampu menunjukkan apa, menundukkan semua binatang buas. Itu Nabi Yahya. Jadi ini Nabi Yahya, Pak, tunduk semua binatang-binatang buas. Ular, singa, ya. Semua binatang itu tunduk kepada Nabi Yahya dan penyayang kepada binatang. Jadi ada riwayat menceritakan, iyaro Nabi Yahya, engka nengka sewwa wettu, Engka tau narempe'i ontae. Narempe batu ontae, Nabi Yahya nampa, "Aja, aja murempe'i. Tidak boleh, ini makhluk Allah." Ya. Jadi baja sangadie ya ko lakkaitta melo inauno balawoe, aja muno balawoe, makhluk Allah. Ya, melo nauno lamoe, aja muno, makhluk Allah. Nah, itu amalannya Nabi Yahya. Tapi ya Nabi Yahya, lale'e bawa de namelo majjeppe okko Nabi Yahya. Hormat iyaro lale'e kongke, hormat gerak gitu. Hormat maneng binatang, hormat itu Nabi Yahya. Kelebihan Nabi Yahya itu. Jemaah dimuliakan Allah. Yang ketiga, apa yang ketiga? Nabi di langit yang kedua menemui nabi yang kedua, Nabi siapa? Nabi Isa. Itu tadi dibaca itu oleh, anu, Nabi Isa. Jadi selain ketemu Nabi Yahya, di langit kedua ketemu dengan Nabi Isa alaihissalam. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketemu juga dengan Nabi Isa. Nigero Nabi Isa? Hah? Nigero Nabi Isa, Bu? Bu? Madodo toni suaraku, napa cakkaruddu tokki manrasa gitu. Nigero Nabi Isa, Bu? Nabi Isa ini nabi yang dilahirkan tanpa bapak. Degaga ambo'na. Mamanya Nabi Isa namanya Maryam. Maryam ini tiba-tiba mattampu, de'gaga ambo'na. Kemudian Maryam ini suci, tidak pernah disentuh oleh laki-laki. Ya, dia wanita suci, tidak pernah disentuh oleh laki-laki. Wanita pemalu, wanita yang sangat menjaga diri, tiba-tiba hamil, lahir seorang anak, itulah Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Makanya Nabi Isa itu biasa disebut dengan Ruhullah. Bu, Ruhullah. Ayaseng Ruhullah. Hah? Nabi Isa, Ruhullah. Ruhullah itu ruh, ayaseng ruh. Nyawa. Allah, Puang Allah Ta'ala. Nyawana Puang Allah Ta'ala. Engka ga nyawana Puang Allah Ta'ala? Nah, ini. Ndak usah dibayangkan itu. Karena Allah itu lam yalid walam yulad. Dene mana, deto na immanakeng. Ya. De nengka yemmanakengnge, deto nengka mana. Ya itu. Jadi jamaah dimuliakan Allah, Isa adalah nabi Allah yang dilahirkan tanpa bapak. Ya, itu. Nabi Isa ini nabi paling miskin. Degaga bolana. Ya ko itanengngi makkeda, "Ya Musa, mana bolamu?" Naseng, "Kullu ard, sininna tanae bolaku maneng." Makkeda, "Aga kesana coppo'na?" Langi'e naseng coppo'na. Itu Nabi Isa di mana-mana dia baring. Pabbolana naseng, iya maneng tanae. Ya. Jadi bangsana idi tuli melli tana, melli BTN, berarti kaplinganna mi tanana Nabi Musa, Nabi Isa Ta'ala. Ya. Nasaba Nabi Isa ini menganggap bahwa langit ini adalah atapnya, kemudian dia menjadikan hamparan bumi sebagai rumahnya semua. Nah, itu. Dalam kapasitas pandangan kita, makkedaki kasiasi, miskin. Tapi dalam hatinya, dalam jiwanya, al-aghni. Dia adalah orang yang kaya. Magai, de nengka namega pikkiri'na, de namega cicilanna. Betul nggak? De namega inrenna. Itu hebatnya Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Kemudian naik Nabi ke langit yang keberapa? Ketiga, atau apa keempat nih? Ketiga. Nabi naik ke langit yang ketiga, Nabi ketemu dengan siapa? Nabi siapa, Bu? Catat-catat cedde ya. Nabi Yusuf alaihissalam. Taissengga Nabi Yusuf? Hah? Nabi Yusuf itu nabi yang paling ganteng di dunia. Ada riwayat menjelaskan, kalau Allah membagi 70 kegantengan di dunia, Maka telah diambil 50 kegantengan kepada Nabi Yusuf, lebihnya itu dibagi kepada seluruh penduduk bumi sampai akhir hayat, sampai akhir zaman. Jadi mappammula pettunna Nabi Yusuf ro, lettu kama lino, iyaro ibagi-bagi siagami ba persen. Ya. Hanya 20 persen bawang. 50 persenna Nabi Yusuf messa manengngi, maga nagarettana ro Nabi Yusuf. Ko meloki mite garettana Nabi Yusuf, engka nengka wettu mappolo-polo ladangngi, biasa urampero, mappolo-polo ladangngi maddeppungeng makkunraiye ibu-ibu majelis taklingnge maddeppungengngi. Mappolo-polo ladangngi, nawetta-wetta jarinna makkunraiye na de nasedding, silollo ladangnge de namapesse nasedding. Napolo-polo iyaro ladangnge nakenna jarinna maddara-dara, de nasedding, labe'i Nabi Yusuf, polo garettana maccue pakkitanna mite, wow. Liwa garettana. Liwa garettana. Maddara-dara jarinna makkunraiye, napasikire-kire jarinna sibawa ladangnge, na de naseddingi, nasaba labe Nabi Yusuf liwa garettana. Maga garettana ro Nabi Yusuf ya. Akko meloki mite garettana Nabi Yusuf, tangngani paccaramai. Pada-pada Nabi Yusuf. Nah, ini Nabi Yusuf alaihissalam. Nabi yang paling ganteng. Ini ditemui Nabi. Apa yang dipelajari Nabi terhadap Nabi Yusuf? Nabi Yusuf ini adalah orang yang paling takut kepada Allah. Dan dia tidak tergoda dengan syahwatnya. Itu hebatnya Nabi Yusuf. Magaretta, digoda oleh perempuan cantik, Pak. Digoda oleh perempuan cantik, di nengka na tertarik. Bahkan sampai Nabi Yusuf itu diikuti masuk ke dalam kamar, yaccueri tama ko kamarae. Igoda matteru. Agaro. Igoda. Wettunna igoda aga naseng Nabi Yusuf, "Inni akhafullah." Metauka ri Puang Allah Ta'ala. Itu Nabi Yusuf. Iya ko burane makkokkoe, ko igoda ko makkunraie, dena nakkada, "Inni akhafullah." Makkada bali bawah, "Inni kesempatan." Kesempatan naseng. Ini Nabi Yusuf luar biasa, Pak. Nabi naik lagi ke langit keberapa? Langit keempat. Nabi ketemu siapa? Ada yang tahu? Nabi siapa? Nabi Idris alaihissalam. Engka ga ko yaseng Muhammad Idris? Engka yaseng Idris? Engka ga ko lakkaina yaseng Idris? Ha, degaga? Ha. Siapa yang tahu Nabi Idris? Nah, ya. Nabi Idris itu, jemaah dimuliakan Allah, nabi yang umurnya lumayan panjang. Berapa umurnya? 345 tahun. Ya. Makkati ibu di belakang, nacappai ko Google. Berapa umurnya? Siaga umurna Nabi Idris? 345 tahun. Itu Nabi Idris. Puasanya Nabi Idris 40 hari. 40 hari. Jadi, kalau ki maccue ri Nabi Idris, di dalam 1 tahun itu harus menyisihkan waktu puasa 40 hari. Ya, ko mappuasaki, niatkan itu 40 hari puasa. Jadi, siuleng 10 essona. Siuleng 10 essona. Umpamanya, memilih bulan Januari, 1 bulan tambah 10 hari di Februari, diniatkan puasa mengikuti puasa Nabi Idris. Ada seorang ulama namanya Ibnu Arabi mengatakan kalau mau berwasilah, ya, mau bertawassul agar kita diberikan umur yang panjang itu melaksanakan setiap tahun puasa Nabi Idris. Kan ada juga itu namanya puasa Daud, puasa hari ini, besok tidak, puasa hari ini, besok tidak. Ini puasanya Nabi Idris. Puasa 40 hari. Nah, Nabi Idris umurnya 345 tahun. Engka ga kue 345 tahun umuruna? Degaga, Pak. Ko wite tappa-tappa namana matanre 70 tahun. Itu puko nadapitoi. Iya nadapitoi 70 tahun maddenne manenni sinna. Ya, mammulani dena to mereka tidak ini. Ini puasa Nabi Idris. Ya, Nabi Idris alaihissalam. Nabi Idris ini kelebihannya cerdas, macca. Nabi yang paling cerdas itu adalah Nabi Idris. Nabi yang paling pintar bercocok tanam pertama adalah Nabi Idris, ilmu pertanian. Nabi yang paling pertama mengatur tata ruang yang pertama adalah Nabi Idris. Ilmu perbintangan paling hebat adalah Nabi Idris. Ilmu matematika paling hebat yang pertama adalah Nabi Idris. Ilmu menjahit, memang tukang jahit adalah Nabi Idris. Jadi macca majjai. Jadi sebenarnya tu pajjai e nabinna Nabi Idris. Karena Nabi Idris itu dari dulu sudah pintar menjahit. Macca majjai. Ini Nabi Idris, nabi yang cerdas. Jadi, engka to makkada, ko meloki pamaccangi anakta, de nabuntu-buntu otakna, usahakan dia niat puasa Nabi Idris. 40 hari puasa. Diniatkan. Itu cara anak kita jadi anak yang cerdas. Anak yang otaknya lancar. Dan ini saya pernah mendengar biografi seorang anak yang sangat cerdas lahir di Indonesia, itu namanya B.J. Habibie. Dan ternyata amalan B.J. Habibie itu puasa Nabi Idris, 40 hari berpuasa. Itu. Dalam 1 tahun itu dia sisipkan waktu puasa 40 hari. Bukan 40 hari mappuasa matteru 40 essona lo, ko mate. 40 hari itu maksudnya puasa, tetap buka puasa, tetap sahur kalau umpamanya sebelum masuknya waktu subuh. Ya. Datang maghrib buka puasa 40 hari berturut-turut. Itu amalan puasanya Pak Habibie. Cerdas. Bagaimana kecerdasannya? Diakui dunia kecerdasannya. Saking cerdasnya, dinobatkan dia yang paling pertama menemukan namanya pesawat terbang. Nah, alena pertama paluttu pesawat. Tapi siacca-accana Nabi Idris, siacca-accana Habibie, napaluttu ro kappala'e, lebbipi accana cale'e. Ya. Apa iya tu Habibie kappala luttumi napaluttu. Iya cale'e bola galu dare napaluttu maneng. Jadi macca tu cale'ena Habibie. Ya. Jadi ini jamaah dimuliakan Allah. Jadi, salah satu amalan yang mulia itu ikuti amalan Nabi Idris alaihissalam. Itu bisa mencerdaskan otak. Anak-anak yang menghafal Al-Quran itu boleh amalkan itu dalam 1 tahun, sediakan satu waktu, 1 bulan, 10 hari, itu kita niatkan memang puasa Nabi Idris. Nah, insya Allah hafalan itu cepat. Ya, hafalan itu cepat. Ada magnet tersendiri. Itu kita bertawassul kepada Nabi Allah Idris alaihi salatu wassalam. Diberikan kecerdasan. Kemudian selanjutnya, Nabi naik ke langit keberapa, Bu? Hah? Kasi makkeda keempat. Naik keberapa? Kelima. Ketemu dengan Nabi, ketemu siapa? Nabi Harun. Tahu Nabi Harun? Tahu? Ada yang pernah ketemu Nabi Harun? Nabi Harun itu, Bu, nabi yang, apa namanya, paling fasih lidahnya. Paling fasih lidahnya. Makanya Nabi Harun ini disuruh mendampingi Nabi Musa. Perjalanan hidupnya itu mendampingi Nabi Musa. Kenapa? Nabi Harun ini ahli debat. Saya lihat itu kemarin di sosial media lagi viral perdebatan. Saya lihat lagi viral itu di sosial media, di YouTube, menghadirkan ustaznya, dia debat adalah saudara kita yang bid'ah maulid, bid'ah Isra Mi'raj, pokoknya salamana iyaro yasengnge barasanji. Karena ini kubu yang di sebelah ini, iyaro napoji mabbarasanji, tidak terima, selalu disesak-sesakkan, dibid'ah-bid'ahkan. Akhirnya dilakukan sebuah pertemuan. Nah, untuk apa debat? Saya lihat itu perdebatannya, saya ikuti sedikit itu di YouTube itu, saya tonton, dengar itu. Ya. Dia membid'ahkan tabarruk. Apa itu tabarruk? Mala barakka. Bangsana mana ya tu, yala uwai suroi anre gurutta ro. Jappi-jappi wero. Tidak boleh. Naseng, tidak boleh. Ziarah kubur tidak boleh. Ya, tabarruk kepada kuburan ulama tidak boleh. Orang-orang saleh. Aya sa tabarruk mala barakka. Ya. Tidak boleh naseng. Bid'ah, sesat. Ini Gus Ajir hadir, terjadi perdebatan, ya. Artinya apa? Ini botol, Pak. Apa ini? Apa ini, Bu? Hah? Ada yang mengatakan air, ada yang mengatakan botol. Betul? Hah? Ada mengatakan botol air. Dua memang nih, ro? Nah. Bu, ini botol berapa mili isinya sekarang? Hah? Ada yang mengatakan 200 mili, 100 mili. Berapa mili? Beda-beda. Artinya apa? Satu botol berisi air, pemahaman kita berbeda-beda. Nah, piro ye masalah wai, tania pa masalah agama. Jadi perbedaan pendapat itu wajar. Yang tidak wajar itu adalah saling mencela, saling menjatuhkan. Itu. Ya, ini Nabi Harun ahli debat. Jadi dia mendebat Fir'aun laknatullah alaih. Nah, mendampingi Nabi Musa alaihissalam. Ini Nabi Harun. Bu, Bu, saya lihat itu perdebatan, ada satu pandangan sekarang diviralkan. Nasaba makkeda naseng, ini hebatnya ini orang-orang yang selalu menuduh kita bid'ah. Dia bilang begini, ziarah kubur, bertabarruk kepada kuburan orang soleh, adakah dalilnya? Dibacakanlah pendapat-pendapat ulama. Dia bilang, "Tidak, saya minta dalil Al-Quran dan hadis." Nah, itu. Yang kedua, diberikan pertanyaan. Ziarah kubur kepada wali, orang soleh, itu ibadah atau bukan? Nah, ini. Ibadah apa bukan ibadah? Nah, sebenarnya, masalah ibadah ini seharusnya dia ditanya dulu. Aga yaseng ibadah? Karena saya melihat definisi ibadah yang dipahami oleh Wahabi, oleh Salafi, dengan definisi ibadah yang kita pahami ini yang notabene Ahlus Sunnah wal Jamaah, itu memang beda definisinya. Beda definisinya. Kalau definisinya orang-orang Wahabi, dia mengatakan ibadah adalah sesuatu yang ada perintah dari Allah dan Rasulullah. Atau dia mengatakan ibadah adalah memiliki dalil Al-Quran dan Sunnah. Itu ibadah. Atau dia biasa menerjemahkan ibadah adalah sesuatu yang memiliki perintah dari Al-Quran dan Sunnah. Iyaro bettuanna ibadah menurut Salafi. Kalau menurut kita, ya maaf Ustaz, kita pahami ibadah itu mappammula mopi massikola ibtidaiyah, kita paham itu apa definisi ibadah. Ibadah itu semua perbuatan, semua perkataan, kullu kalamin wa kullu af'alin fahuwa ibadah. Sininna gau'e, sininna ada-ada ibadah mana? Kalau itu baik, dapat pahala, ibadah. Kalau itu tidak baik, dapat dosa. Aga dalilna? Al-Quran. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Banyak dalilnya. Sekecil apapun perbuatan pasti dibalas oleh Allah. Pasti ada tanggung jawabnya. Jadi semua perilaku kita, pendengaratta, akka-akkana ajeta, etto-ettona atitta, assu-assuna adanna timutta, ibadah semua itu. Kalau itu niatnya baik, perkataannya baik, ucapannya baik, dapat pahala. Kalau tidak baik, dapat dosa. Makanya ulama kita di Ahlus Sunnah, ibadah dibagi dua. Ada namanya ibadah mahdoh, ada namanya ibadah ghairu. Ai, mabela di pembahasannya. Ibadah ghairu mahdoh. Engka yaseng ibadah mahdoh. Mohon maaf ya, ibadah mahdoh ini ibadah yang berhubungan langsung dengan Allah, memiliki tata cara dan tata kelola, tata pelaksanaan yang sudah diatur. Itu yang disebut ilmu fikih. Dipelajari ilmu akidah. Kenapa? Itu berhubungan langsung dengan Allah. Di fikih diajarkan tata cara salat, salat duhur empat rakaat, salat subuh dua rakaat, maghrib tiga rakaat. Itu ibadah mahdoh. Ibadah ghairu mahdoh, semua perbuatan. Kalau baik dapat pahala, tidak baik dapat dosa. Jadi ibadah itu semua perbuatan dan perkataan, semua bisa jadi ibadah. Kalau dia tidak, ibadah adalah sesuatu yang ada perintah dari Al-Quran dan hadis. Ya, de nulle siruntu. Ziarah kubur ibadah nggak? Ya, bisa jadi ibadah. Ya, dalilnya banyak. Cuma kita perlu mengetahui dulu apa definisi ibadah. Ini saya lihat itu, saya bilang, itu tidak boleh diam. Sekarang saya itu diviralkan, dipotong-potong itu video perdebatan, kemudian disebar bahwa seakan-akan Ahlus Sunnah wal Jamaah, Gus Ajir tidak bisa berkomentar. Kenapa? Karena memang disekat dengan kata-kata bahwa ziarah kubur itu apakah ibadah atau bukan ibadah. Kalau kita bilang ibadah, langsung mana dalilnya? Mana hadisnya? Itu. Makanya kita persepsi dulu, ibadah itu definisinya apa. Memang secara arti dan definisi, sisala mettoni bettuanna. Ya, sisala. Ini jemaah dimuliakan Allah. De nulle siruntu e. Ya, itu. Jemaah dimuliakan Allah. Kemudian Nabi naik ke mana? Langit keenam. Nabi ketemu siapa? Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Nabi naik ke langit yang keenam, ketemu Nabi Musa. Ya. Tahu Nabi Musa? Nabi Musa alaihi salam, dia adalah nabi yang melawan Fir'aun. Pada saat itu Nabi Musa mau dibunuh, dikejar. Pasti kita sudah tahu kisahnya. Melewati lautan, diberikan mukjizat wahyu, disuruh mattettekengngi tongka'na okko tasi'e, mappeddua iyaro tasi'e, labe Nabi Musa, dikejar oleh pasukan Fir'aun. Labe Nabi Musa, telle mana iyaro pasukanna Fir'aun. Itu kelebihan yang diberikan kepada Nabi Musa, mukjizat yang diberikan kepada Nabi Musa. Kemudian langit keberapa? Megani wita cakkaruddu nasa. Oh. Dena nakkada tujuh nasa. Langit keberapa nasa? Iyo, bettuanna pitu. Ya. Langit ketujuh, Nabi ketemu dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim ini adalah nabi yang terakhir ditemui Nabi sebelum masuk Sidratul Muntaha. Makanya Nabi Ibrahimlah yang mengajarkan Nabi tentang bagaimana bertemu dengan Allah. Makanya salawat yang mulia salah satunya adalah salawat Ibrahimiyah. Hah? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kenapa? Nabi Ibrahim ini adalah penghubung terakhir untuk bertemu dengan Allah. Dan malaikat Jibril yang mengantar Nabi dari langit satu sampai langit tujuh, malaikat Jibril itu hanya sampai di langit tujuh bersama dengan Nabi Ibrahim. Kemudian Nabi naik ke langit yang ketujuh, ketemu dengan Allah. Sampai di langit ketujuh, Nabi sallallahu alaihi wasallam ketemu dengan Allah. Allah memberi salam. Apa salamnya Allah kepada Nabi? "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Selamat datang wahai nabiku. Nabi menjawab, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Asalamakeng ri seseku nennia ri sininna ummaku makkacueringika. Mudah-mudahan termasuk manenni idi iye. Nah, jadi Nabitta wettunna mammeraja, idi mi nenggarang, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Idi manenna. Wettunna siruntu Puang Allah Ta'ala sibawa Nabi Muhammad, aga yarengngi? Sempajang. Ajana naibahas sempajangnge. Mudah-mudahan matinulu manaki massempajang. Apa ko bahas manrasaki itu. Ya, saya kira ya nawala sebagai palisa wettu. Apa mega diwita siselle uttuna tettong. Ya, kiri kanan, kiri kanan, katona ti majjoge, pura si nasoro pongke'na lariona, nasoro si lari monri. Ya, cauna sedding mita ti nagese, nagese alena. Iya seddi cau tona manenna, ya. Jadi jemaah dimuliakan Allah, sekira ya wala palisa wettu, insyaallah. Ko lettuki matu bolata, makkutani lakkaitta, aga caramana ustaz e, malampe ladde ko masigi e, tapada bani akkada assempajang bawanno, Bapak. Ya, iyanaro bawang. Di, apa malampe denre carita nabi, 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 makkeda, aga we nacarita ro Pak Ustaz ro. Mappamula seddi nabi, lettu aga Nabi Adam, aga Nabi, de napahangi. Jadi ko makkeda, lakkaitta, aga caramana ustaz e, pada bani makkeda assempajaki. Makkeda aga pi, assempajang bawanno. Iya. Iya, Pak, ya, assempajang, Pak, iya tu burane, ko masigi e massempajang. Ko masigi e, te monro massempajang burane? Ko masigi e, de nakko bolae. La salata li jaril masjid illa fil masjid. De gaga kesempurnaanna sempajanna tauwe, buranewe, li jaril masjidi, sideppe masigi e. La fil masjid. La salata li jaril masjid illa fil masjid. Kecuali okkoi masigi e. Jadi ero lakkaitta seharusna ko masigi e massempajang. Betul, Bu, ya? Bu, te monro massempajang burane? Ko masigi e, tegi pale lakkaitta e. Nah, de mana gaga, makkunrai mi ti mega ko masigi e. Nah, itu. Jadi, tarenrengi lakkaitta lo masigi e, Bu, di. Ya, nasaba onronna burane okko masigi e massempajang. Wedding matoga makkunrai? Wedding. De gaga masalah. Nah, ini jamaah dimuliakan Allah, ya, sempajang, sempajang, teddurengngi anatta sempajang, teddui lakkaitta sempajang, insya Allah salamaki lino lettu akhirat. Ya, ko dena to massempajang, Nabitta makkada, pallaisengngi to kapere'e sibawa sellengnge sempajang. Bainal mu'minina wal kafirina salat. Na iya pallaisengngi selleng na kapere sempajanna. Jadi ko dena sempajang tauwe, kafere. Jadi ko dena sempajang lakkaitta, kafere. Jadi ko lesuki saya. Nah, dena sempajang kafere. Tennia makkada Nabitta makkada, ko dena sempajang kafere. Aga buka? Mitau ladde makkada kafir. Nah, ini jamaah dimuliakan, kafir. Sempajang ini, as-salatu imaduddin, sempajang tianna agama, ko dena sempajang, maruttung agamana. Berarti iya mina yasaki selleng ko massempajakki. Iyaro yasengnge amala madeceng mega, mabbangung masigi amala madeceng, ibantu padatta rupa tau amala madeceng. Tapi saya bertanya, mega ga tau tania selleng mabbangung masigi? Mega, agaro biasa ro, gubernurna DKI Jakarta. Niga senna? Ahok. Nah, membangun lebih 20 masjid di Jakarta. Tania selleng. Engka ga tania selleng makessing ampena? Engka ga tania selleng jujur? Mega. Engka ga selleng pabbelleng? Gattipa. Aga mi pasisalai selleng na tania selleng? As-shalah, sempajang. Ko dena sempajang tania selleng. Ko massempajang mi selleng. Dan ini salat kunci. Ko de gaga sempajatta, de gaga kuncinna. La kullu amalin, sininna amalae, mu'allaqu bainas sama'i wal ard. Taggattungi ri pallawangenna langi'e na tanae. Puasata, sekketa, hajjita, taggattungi ri pallawangenna langi'e na tanae. La tarfa, de nalettu ri Puang Allah Ta'ala. Illa shalah, kecuali massempajang. Ko de massempajang, engka maneng mi amala'ta. Cuma taggattungi ri pallawangenna langi'e na tanae. De nalettu. Iyapa nalettu ko massempajakki. Jadi assempajakki, Bu, di? Insya Allah. Ya, tapadangi lakkaitta di, massempajakki di. Tapadangi beneta, lakkaitta, anakta, keluargata, bali bolata, makkada assempajakki. Oke, Bu? Mudah-mudahan nainriki Puang Allah Ta'ala matinulu mana massempajang. Amin ya rabbal alamin. Iyana wala palisa wettu, mudah-mudahan pabbarakka Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua dimudahkan untuk menjadi ahli salat. Amin ya rabbal alamin. Wallahu musta'an. Billahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.